Körver og Einar Örn. Þið eru að fara að spila Sónar Reykjavík. Hvernig stemningin? Hún bara mjög fín fyrir Sónar Reykjavík. Við höfum spilað á Sónar Barcelona og það var fín stemning þar, þannig að það verður örugglega mjög fín stemning hér. Já, hvað segir þið með að fá þessa hátíð hérna til Íslands? Þetta hlýtur að hafa mikla þýðingu fyrir tónlistarsenuna. Já, ég myndi segja sko Sónar Festival með svona vissa línu í svona tónlistarlega línu og hérna sem mikið svona tilraunakennd raftónlist og raftónlist og líka alls konar jaðar tónlist. Hentar mjög mikið fyrir okkar tónlist og hérna svona fyrir Ísland það held ég sem gott að fá svona mjög hérna svona hátíð hérna heim sem með svona beinni línu getur sagt. Og hér eru að koma listamenn sem myndu vel ekki koma á aðrar hátíðir. Já, þetta eiginlega svona alveg sniðið fyrir Ghostigital, myndir ekki segja það hérna? Nei, hún var ekki sniðin, hún var fundin upp fyrir Ghostigital. Á hvaða degi Ghostigital að spila? Ég veit ekki. Á ég að segja hverver hvernig við erum að spila? Við erum að spila á föstudaginn klukkan 8. Hvað ætlaðu að bjóða gestum upp á? Eru þið með eitthvað nýtt? Já, við ætlum að bjóða bara upp á trúarupplifun, algera trúarupplifun. Við erum búin að komast að því undanfæri sérstaklega í París í síðustu viku að skilaboðin okkar að þau eru orðin mjög djúpstæð og þetta bara svona orðin hálfgerð sértrú að fylgja Ghostigital að málum. Halleluja! Nei, Herðu, en hvað með önnur atriði á hátíðinni? Eru eitthvað búin að skoða dagskrána? Ætlið að sjá eitthvað? Við spilum einhvern tímann á hátíð með honum Squarepusher. Það var mjög skemmtilegt. Mér leist ekkert á það í byrjun, sko. Þá var hann með einhverja laptop og bassa, eitthvað digg. Sem bara eftir hálftíma var allt orðið trillt, sko. Þannig að ég varst að vera mjög svona í anda þessa tónlist. Það er eitthvað sem manni finnst vera í byrjun eitthvað svona skrítið eða á ekki við mann. Og síðan er þetta tónlist sem vinnur á og opnar hugann. Og þetta var svona mjög lýsandi dæmi fyrir heldur mjög mörg af þessum tónlistatriðum sem erum. Maður þarf að gefa því smá tíma eftir smá stundum að koma inn í þetta zone sem maður er að bjóða upp og þetta var alveg ótrúlega flott upplifun með það sko.